Joto no lamchugo da secret life diary channel norong no kok share khanya makai tinini haise norong nung mangkhana daily ni news baksaba theilayo baksaba kharayo baksaba tomung sitra tonglayo ang sara musungo jeri sikon kani musnai rongo tabuk borok aba hekeri chikon kari musamani te sini tipra sarongni culture kmanai te tak serai rok chikon tongmani bongni loino no srungnai te borok toroi bongni piosaro borok kotor ongoi aba hekena bongni loi srungi musanai aba hekena oste sini tipra sarongni culture kmanai abono sawo je richikon chumnai rongo kotor chumnai rongo ya richikon chumnai rongo belekino abo saya amorok maneke khibima khaba sawo jotne against thangmaya ang tamni himale tangnuk tongo joto Facebook Instagram richikon kanei te oinoi bosononi lo shirungi mang solui tongo siniti prasarok agini culture no joto si yakari tomka kebune against thaya ang je nuk tomune reality je nungmano se sawo belekino nugo baksa jaga Instagram rogo richikon kani ti salaimani te belekino sagni manshor mano khibei sagni tong thukti khe je musung dikhe musawoi phunuk laimani